Tirpra hasteo wati kebangma phayei joto thayono huiloma bai joto tongko songporo rokni bebakno jengjal kotor achainani nangkha. Obahani koktomani bichingtui saimaka Mongia kami di Koilanpur Amchai area wo 38 family Tirpra sarokni nok huk bebakno bayei kochogoi haikeba jaga jumi bebakno kuwagei thangbai kya. Abono kitingei joto deranai rok joto nok huk bainai rok rung nogo thangai lela uima tongai baikya Tirpra sarok. Tirpra sarokni dukhu kosto no nogoi dei joto thai joto amchayo berayei thangai naikya. Mongia kamini sajunalni chairman promgnang Monoranjan Deburma ti logiwo tongo YTF ni atong rok. Obno kitingei naima bai bebang duku kosto Tirpra sarokni nukma bai belai kheno khakam sere engjaka. Tirpra hasteni kothoma belai kheno tong halok sidra obahai wati bamti phaima bai joto thayono joto no jengjal kotor achainani nangkha. Bisi burum no obahai salsa Tirpra sarokni talikha obahai kheno jengjal kotor achai tongnani nango Tirpra sakami amchayo. Joto thai joto amchai berai naikya tamkok saka khnai di Didi report Nokbar news. Tini seng Mongia kami sabjurni jan darah pelaimani joto bisuno seng tini visit kya mo hongke seng tabo jaga tui karmo SD school lo sangka sopajak o jaga prai 17 poribar hai orang tongo 22 poribar tongoni hingke boro o jaga bises kore hingke purbolok kiponi bisi kebang siram khora tai holor denebo tongo ke sungoba hikeno jemon Namonjoy bisiwo bo sungnai fikya jaga bo relief camp sangthabai fikya tai moharni pura hapka tai siram khorani tai kisa sudrai para rakhnai sudrai para hapka kai sentini o jaga visit kheke boroni je samung numung bahai tong boroni sujug subidar bo hai sangabo nai fikya kai sentini o jaga ground no kaham kai boro tok salakya songborno saka je sini je khoting jangnai rok je tui be je khoting jangnai rok no boro moni jani je khotini je khotipron manani bage boro no application boro khainai abon bage no sintino ro visit khainai sarni chinmukai Mongia kami sajunalni chairman and Monoranjan Deburma.